Bonswar zot tou, bann gran tit pour konmans bilten. Dan bilten pour sa Merkredi le 12 Fevriye, en nouvo kandida endepandan pour eleksyon prezidansyel, Msye Alain St Ange, ek son kandida vis prezidan, Madanm Daniella Payet, pe debout anba en mouvman apele Lalyans Nouvo Sesel. Prezidan Wavel Ramkalawan in kondann bann lensidan kot zonm maske dan transpor pe esey atrap bann zanfan e i pe demann bann dimoun pour solider dan bann sitiasyon parey pour met en fren avek sa bann konportman antisosyal ki pe senm panik e kree lafreyer dan pei. Osi dan bilten tanto, Prezidan in osi dir ki pep Seselwa i devret santi li fyer pour lakonplisman remarkab ki Sesel in fer lo lendeks persepsyon lo koripsyon pour 2024, e i pe demann tou dimoun pour donn en koudmen dan lager kont koripsyon dan pei pour zot benefis e osi pour benefis pei an zeneral. Seksyon prodiksyon radyo SBC i an preparasyon pour Lazournen Mondyal pour Radyo ki demen. Annou vwar bann detay bilten aprezan. Ansyen Minis Tourizm e kandida prezidansyel Alain St Ange in ofisyelman anonse ki i pou debout konman kandida endepandan dan eleksyon prezidansyel an Septanm. Son kandida vis prezidansyel i Daniella Payet e zot in fer sa lanons pandan en konferans lapres bomaten. Zot oule prezant avek pep Seselwa en sistenm gouvernans kot napa parti politik ladan. Msye St Ange ek Madanm Payet i form parti en mouvman ki apel Lalyans Nouvo Sesel, kot i annan endividi ki'n vin lo en komite, non pa konman reprezantan en parti politik, me konman en Seselwa, e kot li in ganny envite pour zwenn. Koumsa ki'n konmanse e koumsa ki'n met an plas baz pour en nouvo striktir. En striktir ki pe ofer Sesel, pa en parti politik, pa reprezantan en kouler politik ki nou'n ganny dikte avek sa depi apre lendepandans e menm avan lendepandans. Kot nou'n toultan gete ki soset en dimoun i mete, swa ki kouler son underwear. Olye get tou dimoun konman en Seselwa. Nou, sa ki nou pe ofer dimoun ozordi. Nou pou anmenn Sesel konman en nouvo Sesel pour pran plas kot Seselwa i ganny rekonnet pour son abilite, i ganny rekonnet e respekte dan son pei. Ki sa mouvman i anvi fer, se form en gouvernman linite nasyonal ki pou anmenn bann mezir ki pou benefisye pep Seselwa. Ki gran diferans ou kapab ekspekte avek en gouvernman linite nasyonal? E la i zis en pti cross section ozordi. I annan plis dimoun. E si nou arive fer nou rev vin vre, nou billboard ki pou dan tou kwen Mahé, ou pou war tou kouler parti, bann parti ki involve dan Sesel, ou a war rouz ositan ki ver, ou a war ble ositan ki lezot kouler, ansanm lo en billboard akoz se zot ki pou pran en par dan en fason ou en lot, dan en gouvernman linite nasyonal. E kekfwa pour premye fwa nou pei a ganny en pti konsey minis, e de la anmenn en komite, en komite apropriye pour gard bann sekter deor ki atase avek biro Prezidan. I annan bokou Seselwa ki kapab, bokou ki tre kapab. Me zot pa arive ganny rekonnet si zot pa dan politik, swa zot pa'n ganny anploye par gouvernman. Zot deor la pe flote. Pourtan se bann eksper dan zot field respektif. Si nou kapab met zot lo en komite pour reget diferan seksyon nou pei, pa nou krwar nou pei can just flourish, vin pli byen, vin pli for e vreman pli reprezantatif. Sa mouvman in fini pibliy son progranm, kot parmi bann travay, se pour retablir konfyans dan gouvernans, remet lendistri tourizm lo son lipye, redinamiz sekter lasante ek ledikasyon e fer desann kou lavi. Pour dir si i annan keksoz nou kapab fer deswit, e tou parti politik Sesel i kapab fer li deswit, ozordi si zot o pouvwar, se bes kou lavi sa pei. Tir sa soufrans lo ledo Seselwa. E ki mannyer ou fer sa? I napa en baton mazik, pourtan mwan mon'n toultan dir ki nou kapab, de trwa zour apre pran lofis Prezidan, pran en desizyon, kriy chairman avek CEO STC, ki pour gouvernman, ki bann aksyonner i pep Seselwa, e get avek zot sa profi marzin ki annan lo sa bann item ki Seselwa i manze toulezour. La mon pa pe dir get pri bann zafer ki ekstraordiner, bann fler plastik, latab, zouzou. Me basic komodite, en santenn item, nou devret kapab bes li demen maten, si nou lanvi fer li. Si Minis ki responsab pour Finans i dir bes kou lavi en lenvansyon politisyen, mon konpran akoz zot pa bese. Me i pa en lenvansyon politisyen. I en keksoz ki politisyen i met lo ledo Seselwa. Se zot ki pas sa lalwa pour fer monte kou lavi, ki zanmen bese. E imedyatman, ler nou'n bes kou lavi lo kote manze, deswit apre nou pou kapab asiz avek chairman e board elektrisite, delo, fuel, pour regete ki mannyer nou kapab tir sa bann fardo lo ledo Seselwa. I enportan ki nou realize ki Sesel, avek en popilasyon 100 000 e en lendistri primer ki pli enportan posib, ki reste pilye lekonomi, i tourism. Avek sa ki touris konman en lendistri i kapab fer, nou devret kapab tir sa bann fardo ki gouvernman i met lo sak ledo Seselwa. Donn zot sa sans pour zot, apre zot in ganny zot lapey, war en keksoz ki reste dan zot pos. Fodre rapel ki fer dezyenm fwa ki Msye St Ange i debout konman en kandida prezidansyel. An 2020, i ti debout konman dirizan parti One Seychelles. E kandida vis prezidansyel Msye St Ange, Daniella Payet, in ganny dekrir konman en profesyonnel ki annan plis ki 40 an leksperyans dan lendistri tourizm. I dir ki Seselwa i annan lentelizans ek ledikasyon. Seselwa en pep entelizan, Seselwa i annan ledikasyon. I zis apre, petet i annan en fraksyon ki'n arive, ki nou'n perdi akoz bann social ills, bann keksoz koumsa. I fodre pa ki nou krwar pour dir nou pa kapab fer nanryen, ki nou doom, ki nanryen i pa posib. Mon dir tou i posib akoz nou annan zis 100 000 abitan. Sesel i parey en pti antrepriz. Mwan, ozordi, akoz mon'n viv dan gran kapital an Frans, Rennes, ou ti annan 12 milyon abitan, ki lepok ler ti fer Lerop, mon ti ganny sans al lo board sa, West, konman Bretagne, ki mon'n toultan ganny pran en pe konman en dimoun ki konpran dan touris. E nou'n war konman, over the time, listwar in montre nou. Akoz si nou pa konn nou zistwar, nou pa konnen kot nou sorti, nou pou napa fitir. Mwan, mon dir, ozordi nou kapab asize, mwan, mon le met devan pep Seselwa, ki ozordi pa underestimate ki nou pa kapab fer better ki sa ki nou pe konnen ozordi. I zis fodre nou tir politik, anmenn dimoun. E mon kapab dir zot, dimoun ki annan kalifikasyon, dimoun ki annan pei a ker, i annan en ta out there. Mwan, mon kapab dir, akoz sa bann dimoun ki'n vin war mwan, sa bann dimoun ki'n demande pour nou rod en fason pour nou remet nou pei lo son lipye. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki malgre bon performans Sesel lo lendeks persepsyon lo koripsyon, gouvernman i determinen pour kontinyen travay avek son bann partner pour ki Sesel i mont pli o lo sa lesel. Prezidan ki Dubai kot some mondyal bann gouvernman in koz avek nou atraver Zoom. Prezidan i dir ki sa lakonplisman i en lafyerte pour Sesel e son bann sitwayen, e la in demande ki sakenn de nou i zwe en rol pli aktiv dan lager kont koripsyon pour ki pei i kontinyen fer progre e larises ki ganny ranmase i benefisye tou dimoun. Premyerman, mon ti ava kontan dir mersi tou bann Seselwa ki partisipe dan lager kont koripsyon. E sa, i pa zis bann lenstitisyon, me selman an menm tan osi, i annan sa pli gran konesans ki pou dir, letan nou kapab pli byen servi larzan dan en fason byen, nou kapab osi al ver devlopman nou pep. So, tou Seselwa, mon anvi dir ek zot felisitasyon, akoz sa i montre ki pou dir Sesel an antye pe fer progre. Annou regarde, premyerman, atraver Biro Oditer Zeneral, nou'n kapab etabli bann sistenm ki byen. Depi 2016, nou'n war ki pou dir i annan en progre toulezan. E mon konnen ki pou dir travay ki FPAC in fer dan Lasanble Nasyonal, apartir 2016, travay an close kolaborasyon avek Biro Oditer Zeneral, nou'n kapab ale pour nou regarde kote ki annan bann febles. Nou sistenm tender, nou sistenm procurement, kot ankor enn fwa pour nou anpese ki zis ou ale nenport dimoun ki ou, konmsi i kapab annan sa koripsyon. Nou Komisyon Antikoripsyon, malgre ki i ganny kritike, nou bezwen realize ki pou dir nou'n debout, debout e pran aksyon neseser. E ozordi sa bann high profile cases, kot nou pe koz, nepli pe koz 50 milyon, me nou pe koz bilyon. Tousala, lemonn i regarde ki pou dir Sesel i en pei ki pare pour pran aksyon e pour ranforsi zot zefor, sa kolaborasyon. Ozordi nou Komisyon Antikoripsyon i pe koz avek Ameriken, Eropeen, Ostralyen, Neozelande e partou kote. So, nou pare pour nou pran aksyon. E se aksyon ki konte e desizyon. So, mon krwar ki tousala in fer sa konbinezon ki ozordi Sesel i ganny rekonnet dan lafason ki in ganny rekonnet. E sa i devret anmenn lafyerte pour nou pep. E sa interview ki nou'n fer avek Prezidan Ramkalawan lo klasifikasyon Sesel lo lendeks persepsyon lo koripsyon pou pase dan News Extra demen. E pour plizyer zour, in annan rapor lo bann rezo sosyal ki pe ganny sirkile konsernan en bis, aparaman en bis nwar, ki paret annan lentansyon pour anbark bann etidyan lekol. E nou lekip ti ganny sans koz avek en fiy lekol primer Plaisance e osi son granmanman pour konnen kwa ki'n arive. Se isi kot lekol primer Plaisance ki dapre rapor en pti fiy in taye sorti lakres Les Mamelles apre ki in anmenn son pti frer laba. Dapre sa pti fiy, en H1 nwar in aret lo bor li e esey fer li antre. Letan mon ti fini anmenn li, letan mon ti pe ale pour pran koudmen lekol, mon war en bis nwar in park o bor. Prezan in debarke, i ti dan en mask nwar. Letan mon fer sir taye. Pour bor pre lekol, sorti Les Mamelles laba kot lakres. Ki mannyer ou'n santi ou? Per, konmsi panik. E letan ou'n taye, kote ou'n ale? Ziska koudmen lekol. Koudmen lekol. Lekol? Be letan ou'n ariv kot lekol, eski ou'n dir okenn mis, okenn... Non, non, non. Okenn ou bann dalon? Non. Be avek ki ou'n dir konmkwa ki i annan sa bis ki'n aret o bor ou? Personn. Pa'n dir ek personn? Ni isi kot lakour, pa'n vin dir avek personn? Mon'n dir ek mon granmanman. Marie-Hélène Etienne, granmanman sa pti fiy primer, i dir ki o moman ki'n konnen sa lensidan in arive, in al kot bann lotorite neseser. I ti vini, in dir mwan sa, Manmi Etienne, mon dir ki arive. Bomaten bis H1 ti aret o bor mwan, in ouver laport, en boug dan en mask nwar. Prezan mon dir, ki ou'n fer ou? I dir mwan, mon pa'n fer nanryen, kan mon gete mon war zot, mon'n taye. Mon pa'n pran aksyon, mon pa'n zwenn zot. Se mon tourn kot deor, konman mon menn sa pti viktim. Mon fer li rakonte, mon dir, pa grav, mon dir, mwan ki'n rakonte, mon dir, rakonte ou. Mon al kot sosyal tou, madanm sosyal mon al rakont li, mon tourn kot MNA avek son sekreter, konman mon al rakont li. E mon ariv, mon ale, bomaten, mon pe ale, mon ti pa bon, lapolis ti la. Mon pa konnen si zot in tande, se mon ti la. Mon tande dan baro, mon. Mon tande dan baro, mon konsa dan mon pti zanfan, mon ser, mon care pour zot, mon. Ler danze pe arive kot lekol la, ou bezwen dir paran, akoz nou paran nou pe travay nou. Yer, Minister Ledikasyon in dir ki'n ganny en rapor lo lensidan kot lekol segonder Plaisance. Nou'n kontakte primer Plaisance ozordi, me zot pa'n ganny okenn rapor lo sa lensidan. E lapolis yer osi ti fer sorti kot in dir ki'n ganny plizyer rapor an ki konsern en group endividi dan transpor pe menas bann zanfan kot diferan lekol e ki zot pe fer lanket dan sa bann rapor. E swivan sa bann rapor, nou'n rod reaksyon Prezidan Ramkalawan lo sa sitiasyon ki pe kre lafreyer, sirtou parmi bann paran. E sa swivan rapor, parey nou'n dir, konsernan sa bann lensidan kot bann lekol, Prezidan in kondann sa kalite aksyon e i pe demann nou tou konman en pep pour montre plis solidarite, pardon, letan i annan bann sitiasyon parey, pour met en fren avek sa bann kalite konportman. Mon krwar ki sa solidarite pou permet nou konman en pep kondann bann tel aksyon. Me mon trouv li en pe drol ki ziska prezan, Zot dir i annan en bis, ensidswit, nou tann bann diferan parol, me selman mon pa ankor ganny bann laprev vreman konkret. So, mon ti ava profite pour mwan dir avek lepep Seselwa, mon annan konversasyon avek Komisyoner Lapolis e lentelizans dan nou pei, mon ti ava kontan dir avek Seselwa, si i annan okenn sitiasyon, be bann paran, si i annan en bis la ki pe fer sa, be antour li, anpes li bouze, e apre sa, bann lafors i ava vini e nou ava konfront sitiasyon e nou ava kapab pran aksyon neseser. So, Seselwa, annou montre solidarite. E la, dan menm laliny, nou ti war sa lensidan kot sa zenn garson Seselwa ti ganny atake avek bann travayer Endyen. Ou konnen kisisa ki'n fer mwan tris mwan? Se ki in annan tou sa bann Seselwa la, bann zonm, fanm, personn pa'n ale pour defann sa garson. Me dimoun in filmen pour met lo medya sosyal. Mwan mon dir, in ler pour nou konman en pep montre solidarite. Letan i annan bann keksoz mal, pour nou konfront sa bann dimoun ki pe fer sa bann lenbesilite, e koumsa nou ava kapab met en lafen avek sa bann zafer. E antretan, i annan Konsey Enterrelizye SIFCO ki'n kondann sa bann lese ki'n dekrir konman kidnap kont bann zanfan lekol ki, dapre rapor, pe arive an deor baro lekol. SIFCO in note ki sa bann aksyon in sok kominote e in lev lenkyetid lo sekirite bann zanfan. In demande ki i annan en lanket imedya e ki bann ki ganny trouve responsab i ganny anmennen devan lazistis byen vitman. SIFCO in osi demann plis sansibilizasyon ek zefor konzwent pour edik piblik lo fason pour rekonnet bann menas potansyel kont bann zanfan e raport zot imedyatman avek lotorite konsernen. Bibliotek Nasyonal i reouver son laport avek piblik Lendi prosen, apre ki travay reparasyon in konplete lo en tiyo ki ti pe koule dan plafon lasal bibliotek anba. Sa landrwa i ti tanporerman fermen pour permet fer sa bann travay reparasyon, e Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, in dir ki sa lensidan pa'n okazyonn okenn lenkonvenyans pour piblik. Lendi apremidi, nou ti ganny alerte pour dir en pe delo pe koule dan plafon deryer mwan la. E toudswit nou vin regarde, e nou'n vwar pour dir reelman ti annan delo pe koule, pe tonm lo karpet ater, ti annan en latab la. Me ti napa dimoun ki ti pe asize la, napa personn ki'n delo pe tonm lo zot. So, toudswit nou'n kontakte bann dimoun ki ansarz maintenance kot National Library. E zot in vini, zot in regarde, zot in rektifye, zot in koup plafon. E a se moman la, nou bezwen fer bann dimoun sorti dan library, akoz i annan tapaz avek dril pour tir sa plafon, epi pour fer sir met bann resipyan pour anmas delo, pour fer sir ki napa plis domaz. E napa nanryen dramatik ki'n arive. En tiyo in leak anler, sorti kot toilet anler, in leak, in tonm dan plafon. I arive. Alors, nou'n rektifye sa, nou'n apel bann travayer toudswit, zot in vini, zot pe fer zot travay. Napa nanryen dramatik ladan. E napa okenn delo sal ki'n tonm lo latet personn, oubyen delo ki'n antre dan sirkwi elektrisite pour fer short. Napa sa bann zafer. E nou bezwen ferm library, parey mon'n eksplik ou, pour fer sir ki sa travay i konplete dan en fason byen, san zenn personn, parski i annan lapousyer, letan zot in dril sa trou, apre delo ki'n tonm ater lo karpet, nou bezwen fer sir nou fer li sek, servi bann masin, bann vacuum. So, i pou disturb bann dimoun ki pou vin la. So, bann travayer in retourn travay ozordi e nou pou ferm library ziska Lendi. Akoz pour donn ase letan pour fini repenn sa pti bout, pour tir delo lo karpet, pour fer sek, ki letan Lendi prosen tou dimoun i vini, landrwa i ava an parfait eta. So, mon anvi reasir tou dimoun, napa nanryen pour panike, napa nanryen dramatik, tou keksoz i oke. Nou kontinyen bilten avek bann size nasyonal. Demen i Lazournen Mondyal pour Radyo e ozordi nou anmenn ou par deryer lasenn pour montre ou ki bann preparasyon ki pe annan pour selebre sa lazournen. En lazournen ki ti ganny proklanmen par UNESCO e adopte par Lasanble Zeneral Nasyon Ini an 2012. E tenm sa lannen i Radyo e sanzman klima. Alor ozordi, i pa anpes ou pour hug en dimoun, ki ou dan lofis, ki ou dan stand bis, mon pa dir ou sorti kot depo Anse Aux Pins pour al Beau Vallon laba, pour al hug en dimoun laba ki pe asize, ki pe esper. Fatima Traoré, ki zot konnen konman Queen Lee lo radyo, i enn parmi bann zenn prezantater lo Paradise FM. E pour selebre Lazournen Mondyal pour Radyo, ki demen le 13 Fevriye, Queen Lee i partaz son progranm ki'n travay lo la avek lezot koleg pour fer sir ki sa enn lazournen i en pe diferan ek leres. Bon, nou ti annan en tim ki nou ti'n formen dan radyo pour kapab zwenn avek Harry, Harry i nou, mon kapab dir, se li ki ansarz sa group, e nou'n zwenn pour nou met de trwa pti lide devan, pour nou pa fer li look like tou bann lazournen radyo, parey tou le lannen. Nou bezwen sanze, sanz dimoun la deor pour dir, be tou le lannen nou vin ek menm keksoz. So nou anvi en keksoz en pti pe pli diferan. Lazournen radyo, son tenm se radyo avek sanzman klima. So, Radyo Sesel pou focus plis lo sa sanzman klima, ki mannyer radyo i kapab osi ede. Me nou Paradise FM, nou'n anvi vin en pti pe pli entertaining, kot la nou, pour la premye fwa, nou kapab dir ki nou'n ganny sans pour nou kontakte en stasyon radyo, pour nou kapab fer sa resanz. So, mon'n kontakte Pure FM, pour mon ganny kontak avek Janesta. Mon dir, "Janesta, akoz nou pa zwenn pour," premye kestyon se mon'n demande se, "Ki ou pe fer pour, ki zot pe fer pour World Radio Day?" Dir, "Pour annan bann zanfan ki pou vin vizit zot studio, zwenn zot, koz ek zot." So mon dir, "Akoz zot pa vin kot nou? E nou, nou vin kot zot." Nathalie Rose, en lavwa ki ou kapab tande souvan lo Paradise FM ou Radio Sesel, ti konmans son parkour dan prodiksyon radyo en pe plis ki 20 an pase konman en prezantater, e 20 an pli tar, se li ki ansarz sa seksyon prodiksyon radyo. Dan son antretyen, i koz lo progranm Radio Sesel e Paradise FM pour demen e lenportans ki radyo i annan dan lavi en endividi. Radyo i reste annan en plas enportan dan lavi tou dimoun, pour plizyer rezon. I annan ki rod li pour konpanny, en dimoun ki tousel, en radyo i la pour akonpanny li. I annan ki rod li pour ganny lenformasyon, pour ganny divertisman, pour ganny ledikasyon. So, mon pou dir ki radyo i reste en plas enportan, menm si dan levolisyon ki vire otour sa ki apel kominikasyon oubyen pour partaz lenformasyon, me radyo i reste i annan son plas ki merite dan lavi tou dimoun. Me kwa ki nou devret fer prezan, se rode ki mannyer nou kapab fer radyo evolye ek letan e fer ki i osi i keep up avek lekspektasyon oubyen opsyon ki bann dimoun i annan deor. Lo stasyon Radio Sesel, ki tre resaman ti sorti lo frekans AM 1368 kilohertz e bouz lo frekans FM 99.4 e lezot frekans ki varye selon rezyon, i fer plis progranm edikasyonnel. Jean-Paul Telemaque, en zenn ki'n zwenn lekip SBC an Zilyet 2023 e ki konsantre plis dan progranm lanvironnman, i rakont nou son fason travay pour pas plis lenformasyon lo radyo. Lanvironnman i annan plizyer topik ki ou kapab diskit lo la, e enn parmi ki en pe pli alarman an se moman, i pa selman Sesel, me enternasyonalman, i bann fakter ki afekte lanvironnman ki pe ede pour koz sanzman klima. Alors, mon tant pour kategoriz en pti pe bann size ki annan pour fer avek bann sanzman dan letan, dan lanvironnman, ki pe afekte nou konman imen e pe afekte nou lanvironnman osi li menm. Alor, reste alekout pour progranm Lazournen Mondyal pour Radyo. Bann fan santez Zamaiken June Lodge pou kapab apresye son bann sanson sa Vandredi dan en spektak mizikal. Se Verve Entertainment ki pe organiz sa spektak alokazyon lafet Sen Valentin Vandredi, en spektak ki pou osi vwar performans lezot artis lokal. Sa Someone Loves You Honey i premye sanson santez June Lodge. Sa sanson i tre popiler isi Sesel. Zisteman, sa santez Zamariken pou fer en performans a lokazyon lafet Sen Valentin sa Vandredi. All the songs that you love by me, I'll be doing those, and a few other love songs that I think you'll recognize and enjoy. And I'm looking forward to that, to serenading Seychelles people and meeting more of you in person. I think that would be a wonderful experience. I will feel how it's going, you know, because it's a responsive thing. So I don't come with a set plan, and no matter what, I'm going through these songs, you know, I have to see how the audience responds to the material, and so I may lengthen or I may shorten. Se ti ler i ti dan son ladolesans ki santez Lodge ti devlop en lentere dan lanmizik. Son msye, Errol Melly, i ekri sanson e zot in siport kanmarad dan sa lendistri. How I got into the business was because he liked to write, I liked to sing, and he said, you know, "Could you put some of my songs on a cassette?" I don't know if young people will even know what a cassette is, but it's an audio cassette about this size. And that's what we had in those days to play music and create music on. So we recorded some of his original material and then shopped that around in the Jamaican music scene to see if anybody might be interested in recording one of his songs. But eventually we ended up at a very well-established, famous, really, studio in Jamaica called Joe Gibbs Studio. And then there was interest in me as a singer when they heard the cassette. They said, "Oh, we want to record something with you." And that's how my career began. That was 1980. More Than I Can Say, Make It Up To You, i osi sanson June Lodge ki tre popiler isi Sesel. Sa santez i annan antou 14 album e plizyer sanson endividyel. Se Viv Entertainment ki pe organiz sa konser mizikal ki pou fer kot ICCS 7h30 diswar e pou dire pour 2 zerdtan edmi. Tiket pour sa konser i kout 600 roupi. June Lodge pou pe sant ansanm avek Patrick Victor, en santer ki osi sant sanson lanmour, e lezot artis. Sa santez Zamariken i ekspekte kit Sesel Sanmdi. Someone loves you, Seychelles, no matter what. You'll always be my country. Someone loves you, Seychelles, more than